Kawucinga ntombazana. Think, young girl. Ding meisie. Mhlambi lo mfana ovakashele kuye Maybe the boyfriend ngulo uThemis ubuza ukuthatha. is the one who's promised to marry En you. hy vir getrou. Xa usithi When you check again, As jy weer kyk, yo. Ubona eminye imitshato nje itshintsha nje abafana utya kakhulu. she eats a lot. sy eet baie. Utya kakhulu. It's a lot Sy eet baie. Enqabe sengqondweni. because it's in the mind. Maybe na into icingayo. Anything you think about, Enigiets wat jy Khona chance dink, enkulu ba mawuyiphuphe. there's a chance that you dream about it. daar's 'n kans om dit te droom. Yeah. Amaphupha aphuma kwinto ozicingayo. Dreams come from the things you think Drome about. kom van wat jy Uninzi dink. lalo liphuma kwinto ozicingayo. Majority of them come from the things you Dit think kom van wat jy about. dink. Ambala amaphupha aza kuwe. There are few dreams that comes to you through God, And Deur also God. ambala amaphupha aza kuwe. and there are few dreams that comes to you, Ngalamfazi okuthakathayo. but through that woman who's bewitching you. Jy Amaphupha voel wat amaninzi jy eza toer. kuwe Most of aza them that comes to you, they ngenxa come yendlela ocinga ngayo. because of the way you think. Oor hoe jy dink. Into endiyifunda What I'm every learning day emaphupheni. every day in dreams, Elona Elke dag. phupha othi libi. the bad dream, Lelona phupha uthi xa phethe imessage enzima ngayo. it's a dream that God has a message in it. Ungavuka phaza. You can wake up afraid. Ndibona inyoka. Kanti uThixo uthi I nomntana see snakes. ona right now. See right now. Sien nou, Zonke attacks zobumnyama. All the attacks of darkness, Zoyisakala right they now. are being hulle defeated. verloor hulle krag nou. Ngoba kukhona ichance yonto bana xa There's a unomoya chance oyingcwele when you got the Holy ngokuleleyo Spirit, while you uhambe sleep, you go. ngokuleleyo While you sleep, Soos jy slaap, uhambe. you go. dan gaan jy. Xa umoya oyingcwele kukhona ichance ba When the Holy ngokwena Spirit is umzimba in- wakho Then ulele while you are but sleeping, uzibona you uhamba slaap. ubona usenza enye into find somewhere yourself ungazibona doing something usecaweni somehow. sometimes You can ungazibona find yourself uthandaza in nathi sometimes praying with so us. kukhona ichance ba there's a mawuhambe. chance for you to leave. Daar's 'n kans dat jy loop. Abayiva labo zonke. Can't these people hear this? So yiyo nto xa ungenamoya oyingcwele That is why when you don't have the Holy Spirit, if umoya omdaka too much kuwe if the evil spirit is too much in ngoba you, umoya omdaka awubikho omninzi kuwo wonke umntu. it's not in more in every person. Ayike wonke umuntu ogcwala ngomoya omdaka. Not No. everyone is filled with the evil spirit. Abanye abantu bagcwala ngomoya omdaka Other ngohlobo people are lobana filled with the evil spirit. and nabo bacinga mdaka. They also think evil things. Xa ucinga wrong abanye When you abantu think wrong about other people, ugcwele inkohlakalo uba Full of nomoya wickedness. omdaka omninzi xa uthi you have a wafika lot of kuwe. wickedness spirit when it comes to you. Hlukana nokukhohlakala. Stop being wicked. Hou op Hlukana om veel nocinga te wrong. dink. Stop thinking wrong. Amen. Yes. Umuntu ocinga right. Person who thinks As right. jy reg dink, Ndingama ngohlobo phambi kwakhe. I can stand like this Ek kan before so them. staan. Ngamo ibalekile ngambeki nesandla. Ngoba That's umuntu what ocinga it's right umthetho wakhe. Because Xa when usathana I think right, ukhangela ngomoya wakhe indlela aza kutshanisa devil ngayo. search for Ukhangela uba ways kuphi to test apho angaqondi khona. Then where do Kuphi they apho kuphi apho understand you know. But kube khona abantu But there are people. Maar daar is uba mense. ukujongile. God is looking As at hulle you. veel Ululu kyk, bavela acinga uba wena awumthandi Easy to wena think they don't awumfuni. like them, you don't Wena want ngexesha them. umjongileyo ucinga le ngaye. While you're thinking Laba something bantu else about them. babanomoya omdaka omninzi. Those who have a lot of evil spirits, Yiyo loo nto xa ukubo that's why when it's baba in them, ngabasetyenziswa bakasathane. the devil's workers, hulle werk vir die duiwel. Can I talk more? Kan ek meer Ngaba praat? bantu abo it is those oye people kube lulu baphupha ebusuku that it's easy to dream about them at Dat jy night. droom oor in die aand. ezokwenza nemdaka kuwe Coming to do something evil Ngoku to bekhonza. you while they're serving. Terwyl hulle dien, xa ndikhuluma osuyohlule Also differentiate that. kukhona amaxesha There are times daar lapho is tyd umoya ongenawo where a wicked spirit aye azamele into yobana tries makazise ngokunokwakhe to bring on his own umntu engathi umzalwane wakho a person's like your brethren. yenye into leyo That is something else. kukho nto yobana wena mntu uvumela And usathana as a person who allows akusebenzise the devil ngohlobo to locinga use rongo you thetha in the way rongo of ngabanye thinking abantu wrong, thinking nkohlakalo wrong about ngaphakathi others, kwakho wickedness. sometimes uthi ungene nento zabantu abadala You even
go into old people's if business. umntwana wakho unjeyana As jou kind ulapho so is. umntwana aye That asetyenziswe is where the child is used nabathakatha emzalini by the wakhe. witches to their parents. Deur die duivels in hulle ouers. Yes. I remember ndithanda nge man of God lithi unomoya. I said of a spirit, Sê die gees. Unomoya. have a spirit. Ndamnikeza into Yes. elula ndathi umoya kuwe. I said the spirit Ula moya Gees. is that spirit othi ukwazi ukuchitha umtshato that can destroy a marriage Kan die huwelik vernietig kwabantu abakuzalayo. of your parents. van jou ouers. Umntwana umzala Your child, Jou kind. kungene ngula moya. that spirit enter Uyakwazi you ukuchitha Yes. umtshato wabazali and umntwana destroy the parents' marriage, children. 'n Kind. xa sele nala moya. That spirit. As jy gees het. Yabona ngisho? Yeah. Lola hlobo lomntu It is that kind of a person. lingafika kuwe ebusuku. It can come to you at night. Make nohlulele abantu babhinqileyo. Let me differentiate this. If Can I kufika different kuwe ebusuku umuntu obhinqileyo If a woman comes to you at afuna night ulala kunye nawe, and she wants to sleep amaxesha with you, amaninzi most times kuzobe laa mntu kukhona it's apho because there's somewhere Want daar is. anoburongo khona obubu too much, The and then wrongness. iidemons zithatha i-chance ke and ngoku. then demons are taking Umsebenzisi. chances. Om te werk dan. Maxa wambi if unguyintombazana uphupha ngathi kukho umntu oyindoda You throw it to there's oza a kuwe, man who comes to you. Abantu khona Kuneyo. amathuba lapho umoya There's ongcolileyo chances that where the wicked inguwo spirit, it's the one ozenza omnye umntu. who acts like a other person. Wat maak But as if dit so is? uyindoda But if it's a man ifuna ukulala nenye indoda who wants ephupheni, to sleep with kuzobe another kukhona man, ukusetyenziswa okuthile it's because they're used ula moya. by that spirit. Deur hy gees. Bazalwane, yenzeka njani loo nto kuni How does that nisindisiwe? happen to you while you're saved? Abanye benu basindiswe behlele enkohlakalweni Others are saved abakayitshintshi. while they're in wickedness, have not changed it Jy yet. nog nie verander nie. Bakhohlakalela abanye abantu. Wicked for other people. Jy Cinga sê wrong abanye abantu. You think wrong about jy others, verkeerd. More special abantu more ababhinqileyo. especially the woman. Al vroumense. Ba omnye udlula enxibe iskate. If you're going to pass wearing a Ubojonga dress, uzothetha uthini na emveni koko. look what you're going to say afterwards. Kyk wat jy gaan sê na Yiyo nto dit. uyokubona la moya. That's why you see that Uthanda ukubamba spirit. abantu ababhinqileyo. Likes to hold the Ngohlobo woman. abantu ababhinqileyo abathanda uthula. Women don't like to keep quiet. Bayathanda ufayitha omnye umntu obhinqileyo. They like to fight another Hulle woman. beklee ander vroumense. Listen, kungoThixo It is only through obale God. xa izolo igcwale ngabantu ababhinqileyo. For this church, Abantu ababhinqileyo if into osetyenziswa Woman. nguThixo bayamfayitha. even a person used by God, they fight him. Hulle ve- Kungothixo uboyazi uba siyathandaza. Know that you are praying. Uboyazi uba But- asidlali We siyathandaza. don't play. If with into prayer. obhinqileyo But- uthanda into obhinqileyo osetyenziswa nguThixo. Another woman Uboyazi used uba by God. kuyathandaza. Know that you are praying. weet dat ons bid. Yes. Umntu oyindoda A man 'n Man akangeke abone umntu oyindoda will never see another gaan man nie ander man sien. aleqa ukugxeka into enxibileyo. and want to criticize what he's Hulle wearing. kritiseer wat hulle aan het nie. Yeba ndikhulumayo? I think mama angaxela ndikhulumayo. Prophetess can tell you what Mama I'm saying. can- If unxibe ehlanu ngena emall, Even though you get in the mall, kuba lula uba amadoda amathi, oh, usithenga phi? where do you buy it? Usithenga phi? Where do you buy Usithenga phi it? ehlanu? Where do you buy Oh, it? ndiyazithanda amadoda anjalo. Men are like that. Man Amadoda mamela. Amadoda ayafana namakhaladi. Men are like colored. Hulle soos kreeling. Amakhaladi awakho good ekugxekeni into entle. Colors are good in criticizing. Amakhaladi xa into intle kuwo When enqo something is amaqala. beautiful, As it's dit mooi beautiful. is, dan is dit mooi. Amakhaladi awonqena ukuthi umhle. I'm not lazy to say that you're beautiful, But iya kumaXhosa. but go to Xa ingakho umhle kukhona afuna unyusa impumlo. they want to lift up their nose. Yiyo ndibona amaXhosa amaninzi That's why it's money closer. aye asetyenziswe yimimoya. Used by Hulle spirits. word gebruik. Ngenxa ukwazi uncoma onye umntu uba awusemhle Cannot compliment iyakufanela le That you're beautiful. sistayile sakho esi ntombi. That is your style. Come on. Abantu babhinqileyo Women, Vroumense. akamazi noba laa mntu ubhinqileyo don't uyaphangela even na. know whether they're working or Hulle not. weet nie hoe sy ayiwani werk. uba yephi ke le ndoda ityiwa apha. How much meat does they have now? Hey. Mamela mntu obhinqileyo othanda Listen, uthetha. woman who loves to talk. Uzawuzingenisa ngeedemons. Luxanduva lomfana othi uyakuthanda ufuna ukutshata. Luxanduva lakho uthengela wena ilokhwe. Responsibility to buy As you a hy dress. verantwoordelik vir iets te koop.
if la mfana akakwazi ukuthengela ilokhwe If you cannot buy akufakele the dress inhloko ube mhle and put your hair up, uyaphi emtshatweni kunye where naye are you going in marriage with him? Waar toe gaan jy met jou huwelik dan? uyaphi Where are you going? Waar toe gaan jy? yodla umphokoqo You'll eat bread, African salad, uyocela imali esikate kugogo wakhe Ask noXhosa money for skate. listen bantu ababhinqileyo ingenwa zii-demons Use demons Demons kom ngenxa in uba hulle. ukwazi uncoma uthi because you wow cannot compliment a person. Baie Say, keer wow. is dit kajosa komplimenteer. ecaleni kwakho ngokhaya into mandincome kuyo For uyincoma something to compliment. ngobhinqileyo Woman, bantu ababhinqileyo nani enjoyine life ncoma laa mntu ubhinqileyo noba into encane oyibona kuye instead of seeing ncome them, compliment them. Komplimenteer hulle. no abancoma bayabhombozela amnoshoba uthini They are nakuwe not complimenting, but they are just bayabhombozela complaining. They are just complaining. esila kubona ngathi unxibe kakuhle kunawo It's as if ukhethe they see that you are wearing more beautiful than them. ncoma Please compliment. fundisa uncoma lo kusecaleni kwakho Yourself to noba into compliment the encinci person ngaye next to you, even if it's a small Al is thing. dit iets klein. listen Amen. omnye umntu uye ecaweni akayazi into kuthiwa kunconywa Another person goes to church and they don't know Ngokwabo, compliments, even from their ekuhlaleni home, esikolweni from the community and at school. mangabana efika When they eventually As- arrive ecaweni in church By die kerk. ecaleni komntu next to another person Langs die persoon obhinqileyo who is a woman, wat 'n vrou is. ufumana laa nto ayifumana ekuhlaleni then they get the same thing they get from the community. Hulle kry wat hulle kry by die gemeenskap. That ncoma compliment them. Komplimenteer. emkhonzi ncoma Brethren, compliment them. umtsho ngumncome right now Komplimenteer nou.